Hoi anō rā e te iwi e ono marama kua hipa i te rū nui i Ōtautahi. I tēnei wā kei te aro te kāwanatanga ki te hanga i tētahi tāone hou me te whakapakari i ōna tāngata. Engari tērā pea kei tētahi whānau Māori te tino tauira mō te whakapakari anō i te wairua o te tangata kua kōrou kore nei i a Rūaumoko. He ata anō i te kāinga o Hanau Regan me tōna whānau, heoi kua whakapau kaha rātou kia pēnei anō te tau o te wairua. Kāore i kō, kāore i tawhiti atu i ka whakaaro. Ahakoa he ono marama kua hipa, tērā ētahi whakaaro kua titia ki te ngākau me te hinengaro. He nui ka kōrero mō Ruaumoko, mō ana mahi, ā, nā reira Ehara i te mea kei te karo mātou i ērā kōrero, kei te karo mātou i ērā mahi wāna. Nō reira, me pēhea ngā whānau o Ōtautahi e puta anō ki te ao mārama? Ko te kura o Roimata tēnei, tētahi o ngā kura reorua kai te manaaki i ngā tauira nō ngā kura kua katia. He māmā te kite Ki ētahi e tae mai ki te kura, he taumaha te mahi o Rūaumoko, engari ināianei, ki tōku nei whakaaro kua, kua waia haere rātou ki, ki ngā mahi tinihanga me kī o Rūaumoko. I tēnei ata tonu i rū te whenua, engari um, i titiro au ki ngā tamariki, Pēnei rātou, kāre he paku aha ki a rātou. Kei te whare tini o Ōtautahi ko ngā kaupapa whakangungu i te hunga kore mahi. Nā te mea he mahi nui kei te heke hei hanga i tētahi tāone hou. Mai i te marama o Hui-tanguru, kua piki ake ngā tauira o konei mā te 30 ōrau. E matapaetia ana ka haurua tērā ā ngā ono marama e heke mai. Mēnā ka pēnei te kaha o ngā uri a Ngāi Tahu mō aua ono marama, kāore he kore ka ekea ki tua rānō o te pae tawhiti. Jasmine Pearson, Te Karere.